Takulandireni kuya podcast mmene timatsindika nkhani zokhudzana ndi kayendetsedwe ntchito kabwino ka boma komanso chuma cha boma. Ndiye takhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi mtsogoleri. Dzina langa ndi Rachel Muhango. Mwa nthawi zonse ndili ndi Dr. McBride Nkhalamba. Ndikulandireni. Zikumbiri Muhango. Mu program yathu yathayi tinatsindika kwambiri nkhani yokhudzana ndi mfundo zosiyanasiyana zimene anthu achipani amakhazikitsa kuti ziyendetse chipani chawo komanso mene amasankhira mwina atsogoleri kuti zimenezozo zimakasokoneza bwanji kapena zimakapindulira bwanji Malawi komanso kayendetsedwe ntchito la kaboma. Koma leroli tufuna tibwerere ku mfundo ina yake munayiyamba kuyikamba mu program yathu yayi yokhudzana ndi convention. Msonkhano umene zipani zimakhazikitsa kuti asankhe atsogoleri. Apa siri kukamba za nthawi imene amakalembetsa kuboma koma muchipani mwenimwenimo. Ndiye kwambiri ndimafuna kuti kumayambiriro mutifotokozere tikakamba zokhudzana ndi msonkhano umenewu timatanthauza chani ndipo ndofunikira bwanji kuchipani komanso ndale za dziko lonse. Zikumbiri mayi Muhango komanso ndithokoze tonzimvera onse kuti atenga chidwi pa nkhani zosiyanasiyana kuphatikiza pa nkhani imeneyi. Choyamba ndi choti timvetsetse kuti msonkhano amati convention ndi msonkhano waukulu wa chipani china chilichonse, ndipo ndi msonkhano umene umapangidwa kutengera ndi mmene chipani chidakhazikitsidwa. Ena zimakhala pakatha zaka zinayi, ena zaka zisanu. Ndipo chifukwa chofunikira kwa msonkhano umenewu ndi chonena kuti pa zinthu zingapo zitatu, magawo atatu, anthu amene ali mamembala a chipani akaunike ndi kusankha. Choyamba ndi nkhani yokhudzana ndi mchingerezi amati renewal of mandate, kuti akaone kuti kodi anthu amene tidawasankha wapanga utsogoleriwa akukwanitsa kapena pali anthu ena amene tiyike m'mipandoyi kuti akhale ndi mphamvu zoyendetsa chipanichi pa zaka zikubwerazo, kandi zinayi kati nzisanu. Komanso ku msonkhano umenewu amakayang'ana nkhani zokhudzana ndi mmene bungwe limene lili chipani likuyendetsedwera, kumbali ya chuma, kumbali ya ntchito za tsiku ntsiku, kumbali za anthu amene ali mmenemu zokhudzana ndi kuti kodi anthu nkhani ya discipline, kuti kodi amatsata malamulo, akamandotsata lamulo chotsata chikhale chani, zoterozo. Komanso gawo lina lalikulu ndi amakayang'ana kuti kodi chipani chathuchi chikuyimira chani pa nkhani ya fundo zimene chipani chidzagwiritsa ntchito chikalowa mboma poyendetsera dziko lonse lathunthu. Ndezonsezi ndi zimene zimayenera kuti zichitike ku msonkhano wa convention. Ndiye ndibwera nditambasula kutsogoloku magawo atatu amenewa kuti zimayenda bwanji. Koma tisanafika umenewo chachikulu choti timvetsetse nchonena kuti zonsezi zimayenera kuti zidalembedwa ndipo zinanenedwa ndipo zidatsimikizidwa mu Thanthwe la Malamulo a chipanicho, constitution ya chipani. Osati kuti zachoka pa khomo pa munthu, kapena zachoka kwa kakulu ka anthu, kapena zachoka mwaka bungwe kena kache ka mchipanimo anthu angogwirizana kuti tufuna izi. Zimenezi zimachokera pa constitution ya chipani, Thanthwe la Malamulo. Ndiye timagwiritsa ntchito chipani chimene ogwiritsa ntchito constitution yo kupita ku convention kuti zimene zochitika convention, mmene convention iyendere, zimene amange convention zizakhale zotsutsana ndi malamulo. Komanso mu constitution mwadaperekano mbali gawo lonena kuti ngati pali kufunika kuti tisinthe ngati chipani chofuna kusintha malamulo amene ali mu Thanthwe la Malamulo constitution yawo, zikuyenera kuti zichitike motere. Mmene ndikudziwira ine ndi msonkhano wa convention okha umene umatha kusintha malamulo a constitution ya chipani, Thanthwe la Malamulo. Nde kufunikira kwa convention ndi kumeneko. Choyamba kuti ndi msonkhano umene uli ndi mphamvu kuti ukhoza kusintha malamulo amene adatsimikizidwa, komanso magawo atatu ndanenaja utsogoleri, ndondomeko zoti adzagwiritsa ntchito atalowa mboma, komanso kayendetsedwe ntchito kachipani. Ngati ndikumvetsetsa kwambiri kukhudzana kuti mphamvu yayikulu soyina ku convention imakhala kuti mwati kusintha malamulo
zochitika za mchipanizi constitution ya mchipanini. Ndimafuna kunena kuti mutisiyanitsire chifukwa chonena kuti convention imachitika mwina kamodzi muzaka zimene mwina tapanga chisankho. Ngati pali malamulo ena kuti mwina sakuyendetsedwa bwino, ndiye kuti sipangakhalenso mwayi okuti mwina nkusinthidwa chamkatikatimu akuyeneka kudikirirabe convention, kapena anthu aja asankhidwa aja amatha kukhalanso ndi ufulu kapena mphamvu zosinthira malamulo amene anakhazikitsidwa ku convention kuja. Chifukwa nangasima makhala ngati misonkhano ya neki timati ndiye kuli ku convention iko. Mutisiyanitsire pamenepo kuti anthu azidziwa kunena kuti kodi ubwino ndi kufunikira kwenikweni kwa convention tikunena kuti nkutani kuti mpaka anthu adikire nthawi yonseyi kukasintha malamulo nthawi imeneyo. Apa patuti tsatane bwinobwino timvetsetsane mphamvu za executive committee kayena amati central executive committee ena amati national executive committee zidalembedwa mu constitution mu anthu amalamulo achipani mu constitution achipani. Ndi zimene angachite executive committee ka central ka national ka governing council ena amatero mchipani mwawo ndizo khazo zimene zidalembedwa mu constitution. Ndipo mabungu amene wa mchipani sangasinthe constitution. Okha mu constitution mwananena kuti iwowa akhozosintha constitution. Koma sizili choncho muzipani zambiri ayi. Constitution imene ndikudziwira imenera kukasinthidwa ku msonkhano waukulu wa chipani umene uli convention, ndipo kumeneko kumene okhala ndithu amanena kuti ayi tikhoza kusintha malamulowa ngati pali mamembala awa okwanira nambala iyi. Ena amati 2/3 kayena amati half 50%. Koma chachikulu nchonena kuti constitution ya chipani siyongodzuka mamawa kunena kuti ifeyo tili mipando ndi tisinthaka sizikhala choncho mmene udziwira ine. Ndi chinthu choti chimayenera kulemekezedwa. Maganizo omwewo ndi mmenenso munthu ayenera kuganizira za dziko. Constitution ya dziko simangodzuka basi anthu nkunena kuti tukasintha pali ndondomeko yako makaloko nyumba malamulo, ndipo mnyumba malamulo mukhala anthu angati, ndiponso mukasintha chinthu chomenemo amachiunikanso madera ena ndi ena aboma kuona kaya ndi ku judiciary ku justice unati zimene musintha inuzo sizikutsutsanaso ndi zinthu zina m'malamulo omonso. Nde sikuti ni nkhani ya chidule yayi yonera kuti mukhoza kungodzisinthira poti ife tili mipando ikuluikulu kapena poti ife tili mbungwe ili mene udziwira na convention ndi makakhala ndi mphamvu zimenezo. Chamwana nanga sezina zimafunika kutsindikapo chifukwa chonena kuti makamaka ma Facebook muti matoma na mizana eti chipani chisakuchiyendetsa bwino akuyeneka asinthemwa kuti mwakuti akuyeneka kuti anthu amvetsetse kunena kuti malamulo a chipani chimodzimodzi aboma suma kudzidzimuka kuti lero tikukasintha malamulo ndipo tizayendetsa chonchi. Koma pamene tikambirana nkhani yokhudzana ndi convention chaka chinochi kumalawi kwakhala kosangalatsa kwambiri pakalikiliki anthu kamba kuchita misonkhano ikuluikulu ya zipani kuti asankhe atsogoleri. Ndikufuna ndibwerere mbuyo mene timakamba zonena kuti tikamapanga fomu tikamakhazikitsa chipani nthawi zambiri timakhala kuti tili kale ndi atsogoleri amene tawasankha amene tikukhazikitsa chipani. Ku convention kuja kumakakhala mphamvu zotani zomwe zingasinthe atsogoleri amene tinawayika pamene timakhazikitsa chipani. Mphamvu za convention ndi chisankho cha anthu amene ali mchipani. Chisankhochi chimachokera ponena kuti anthu amene abwera ku convention mchingereza amati ma delegates mchiyoti kuzoti nduna fo akuyimira anthu ena amabwera ku convention aja akuyena kuti akuyimira anthu akumene achokera. Ngati chipani chikunena kuti ku convention kukhoza kubwera anthu amene ali ochoka pa district paboma ka ochoka ku region ku chigawo amenewo ndi amene akasankhe atsogoleri. Zikutanthauza kuti muli kumvetsetsa kuti anthu achesutapiro amene kuchewa ngati iwowo yayi kapena kuti ine ngati nkhalamba kapena ino ngati mukhango ndiye ndikusankha ndine.
akusankha moyimira anthu amene atuma kumene achokera, zimene amafuna, zimakukhulupirira anthu kumene kuja, zimene akuyembekezera anthu kumene akachokera. Ndingomasulirapo pang'ono, ndilowe pang'ono nkhani ya msonkhano wa convention kuti mwakambaza ku Malawi mwathu muno kuti misonkhano ya convention ikuyenda bwanji ndipo ndiyotani zoterozo. Mchizungu pali magawo atatu amene ma convention amapangidwa: pali electoral conference, pali policy conference, ndi pali administrative conference. Maiko yena zipani ndithu zimayisintha misonkhano imayizigawa patatu, simakhala msonkhano umodzi yayi. Mwachitsanzo ku South Africa makhala ndithu misonkhano itatu imeneyi. So ndingonenapo matanthauzira electoral conference koma tiyambire kuzopepukazi ngakhale sikuti ndizopanda ntchito. Administrative conference ndi administration chifukwa zinazi za electoral conferences ndi nkhonya. Administrative conference ndiye mayang'ana kuti kodi chipanichi tizichiyendetsa bwanji, malamulo oyendetsera chipani ngati bungwe. Ikafika nkhani ya chuma, ikafika nkhani yonena kuti mamembala anthu amene tinawo mchipani muno, kuti munthu alowe mchipani, kuti munthu azichita zinthu zofuyenera mchipani, kutsata malamulo a mchipani. Tikakhudzana ndi za tsiku zimene zimachitika mchipani, timakhala ndi anthu osiyanasiyana pa maudindo osiyanasiyana mchipani, maudindo aongotani, ka publicity secretary olengeza za mchipani, kaya ndi treasurer general oyang'ana chuma cha chipani, kandi secretary general amene ngati wamkulu oyendetsa chipani ngati bungwe, ngati wamkulu pa kampani, kandi president wa chipani amene akuyang'ana zonse zimene zokhudzana mchipani ndi chigwirizana kwa chipanicho ndi boma ndi zipani zina ngati angakhale utampani zogwirizana zotero zicha. Ndi imene ndi administrative conference imene kumakhala ndithu kugwirizana kuti chipani chiziyenda bwanji. Ndiyofunikira kwambiri fa membala aliyense wa chipani ayenera kudziwa kuti chipani chathu chimayendetsedwa bwanji, ndipo anthu ali mchipanimo zoyembekezera kwa ife ngati mamembala zotani, komanso iwo akuyembekezera chani kwa ine ngati membala. Yachiwiri ndi policy conference yoti tikambepo. Policy conference ndiye imayang'ana tsopano kuti kodi ife chipani tikuyimira chani, choti anthu amene abwere kuno, akabwera chipani kwathu kuno aziti abwerera chani pa nkhani yayikulu kwambiri yokhudzana ndi ndondomeko zimene chipanichi chidzagwiritse chikalowa mboma. Ndondomeko zokhudzana ndi kayendetsedwe ka maphunziro, kayendetsedwe ka chuma, kayendetsedwe ka tengatengati mtokoma transport, kayendetsedwe ka zamalonda, kayendetsedwe ka zachilungamo, zimene mukuzidziwa kuti ndi ntchito za boma. Fwa chipani chimene akuti zimezo chikhale kuti chatsimikiza chikuzidziwa, chamanga ndithu fundo zake ndondomeko kuti ife tikadzalowa mboma tidzayendetsa boma kugwiritsa ntchito njira izi, fundo izi, motero. Policy conference tingakhonze titanena kuti policy conference ndi imene imapanga inform kapena imene imathandizira kupanga manifesto achipani, chifukwa chonena kuti nanga sinthawi zambiri ya Malawi tikauza kuti policy conference samvesetsa manifesto ya chipani yatuluka imachokera kumeneko ndithu. Kunena kuti kodi niyo makhulupirira chani. Zipani zosiyanasiyana dziko lapansi pano zimakhala zikhulupiriro zosiyanasiyana. Ndingokupatsani chitsanzo tikapita kumayiko anzathu, tenga dziko lotalesa amalidziwa ngati United States, kumene kuja mava kuti kuli ma Democrats ndi ma Republicans. Mwachitsanzo kusiyana kwawo pa zimene amayimira, awa ma Republicans amayimira kunena kuti ife timafuna kuti boma lisakhale ndi gawo lalikulu pa chuma cha dziko ayi, koma kuti anthu ndi mabizinesi ndi amene azikhala ndi mphamvu amati free market, the market, the private sector, private person akhale ndi gawo lalikulu kuyendetsa chuma cha dziko. Boma lizingothandizira gawo lina ndi ina kuti anthu achakwaniritse. Mukapita kuma Democrats amene akuti ife tikufuna ndithu boma lizionetsetsa kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi kuti pakhale chilungamo pakati pa anthu, komanso anthu amene akupanga zamalonda kapena bizinesi asamapa kulepa pakulu kuchoka wa anthu amene akupangira malonda kapena anthu amene amapangana ochuma wagwirira ntchito. Zonsezo ndikusiyana ndithu pa zimene zipani zimatani zimayang'ana. Ndi choyambirira tikafika kunkhani ya kuti chipani chimene akuti chilongosole ndondomeko zace za zimene zagwiritse ntchito chikadzalowa mboma, magawo osiyanasiyana, maphunziro, ulimi, za umoyo, za chilungamo, chitetezo,
za tengatenga ndi mtokoma ndi zina zotero zimene zija zimachokera ndithu kuna kuti chimakhulupirira kuti kodi dziko lino limafunika kuti liziyenda bwanji ndipo kutsogolo kumene tikupitako timafuna kuti tidzaone dziko la mtundu wanji, ndi zimenezo zimakhala m'manifesto. Tsono ino manena zinthu zofunikira kwambiri. Manifesto anthu ambiri sayiwerenga bifuna zoropetsa zimalembedwa amene munje zinkhale zambirimbiri zatere tikafika kundunawo ndi anthu amangoti chitayeni ndani amene afuna kutenga mphamvu mdziko muno, ndiye tibwera nokugawo limene anthu amalitenga kuti ndiye convention imene amati electoral conference, kusankha atsogoleri oyendetsa chipani. Nde mukangamba za convention, msonkhano waukulu wa chipani, zimene anthu amakhala nazo chidwi kwambiri ndi kuti ndi ndani amene akhale pa mpando uti mchipani muno. Pali mipando ikuluikulu kaindi isanu ndi iwiri, meuja umakhala president, umakhala ka vice president, zipani zina mwawiri, kena kumabwera kuti secretary general oyendetsa chipani ngati bungwe ndi wachiwiri wache, kena kumabwera kuti treasurer general, uyo ndi oyendetsa ndalama wakumphika wala sakhala wankhwiru, madzabwera zidapha zachitikapo mawobiri ndithu kufunika kuonetsetse. Kena ku publicity secretary, uyo ndo azifotokoza zimene zikuchitika mchipani, kuti chipani chimayimira chani ndipo chikufuna chikwaniritse zotani, ndipo kuti anthu abwere kuchipani kazifukwa zingati. Ndi kumakhala ena ndi ena kudzana ndi makampeni kukopa anthu pankhani ya zisankho, abwerani kuno bwerani kuno, ndi ena amabwera no madirectors zotero zichi. Ndi imene electoral conference. Ndi anthu akamakamba za convention amang'ana ndithu gawo limeneli losankha atsogoleri oyendetsa chipani kwambiri kusiyana ndi magawo enawo, ngakhale magawo enawo ndofunikira kwambiri. Ndipo tikati ndale kwenikweni chimene chimapatsa anthu chidwi chimakhala chiti chimene chifama dziwa kuti nthawi zambiri amene ayikidwa mipando imeneyo ikuluikulu mchipani muja, chipani chija chikati chalowa mboma, anthu amene ajenda amapezeka kuti nthawi zambiriso ali ndi mipando yofunikiranso mboma. Ndi pamene pabwera chidwi kuti amene wande kuti mwina amene akhoza khala odzayendetsa boma ngati chipani chalowa mboma, ngati chitikane mboma, ndi kuti mwina amene wande amene ayikidwe mipando ina yofunikira. Ndi kufunikira ku convention kumeneko, ndi mukamabwera naso tsopano kumafunso anu onena kuti tsopano zimachitika bwanji kuti mchipani apezeka kuti awawa apezeka mipando ndi zifukwa zambiri zimakhudzana ndi ndale, koma zonsezo timvetsetse kuti zimene akuchitika mkati ndi motsata malamulo amene ali mu constitution ya chipani. Ndi kuti kwazika kuti ndoyamba amvetse kuti mu constitution muli chani, koma zikutanthauza kuti chipani chilichonse chimene chimadzitcha kuti mchipani, osati bandi, osati gulu, osati chiunjiunji cha wanthu, koma kuti chipani, ndiye kuti chikuyenera kuti chitenge constitution chitanthauzire, ikhale muchiyawo, katena amawerenga chilomwe ikhale mchilomwe, chitumbuka, chichewa, kuti munthu ina aliyese akakhalakhala akatopa nkuwerenga news akhozotenga kuti kodi kuchipani kwathu nchani kwenikweni chimene chimatiunikira mmene tingayendetsere chipani, mmene tingasankhire fundo, mmene tingasankhire atsogoleri. Ineyo ndinakanena kuti poti ndadzakambako za Political Party Registration and Regulation Act, kuti pa zinthu zina zimene boma likuyenera kuti lisimikize kuti chipani kuti chikhale chololezedwa mdziko, chikuyenera kuti chichite popularize, publicize and disseminate. Kutanthauza ndezi mchichewa, chikuyenera kuti aliyense memba wa chipani adziwe, amvetsetse, alandire zokhudzana ndi zimene zili mu constitution. Ngati kuli kupanga ndithu mabuku tija, basi ndikugawa memba wina saka malowa azilandira ndithu kuti constitution yathu achipani ndi zimene zondendere zoti tikupita patsogolo.
mene tikuonera ine. Koma noti nganene kuti zipani za ku Malawi zimakhala nayo nthawi yotanthauzira constitution yawo komanso even manifesto awo. Pano ndi pamene taona anthu amapanga ngati timakadi if you want to join member chanichani zinthu ngati zimenezo. Si anthu ku Malawi timangodzuka ine ndifuna ndikhale wa chipani cha malume wanga kapena ndifuna ndikhale ndilo chipani ichi. Pamakhala ndondomeko ngati zoti mwina ndikamakalembetsa uko ndi akandipatsa constitution imene yatanthauzidwa. Anthu amene amakhulupirira za chilungamo amalemba zimene akutanthauza. Chifukwa chake inu ngati muli Mkhristu Bible muli nayo kapena mulibe? Azongombere mulibewo muli mbali yabwino. Mukapita ku Chisilamu chimodzimodzi Quran tanthauzo lake ndoti muli nalo buku limene likufotokoza china chilichonse chokhudzana chipembedzo chimene chokuti choyenera njani. Mwina m'Baibulo samafotokoza kuti tchalichi chiyenda bwanji ngati bongwe, koma amafotokoza zonse zimene zizofunikira kuti munthu ukadzitcha kuti ndine Mkhristu uzidziwe. Izizi ndapereka ngati chitsanzo kuti ngati zipani zimene tinazo m'dziko muno zili zipani zokuti zikufuna ndale za dziko zipite patsogolo, zikufuna mtundu wa Malawi uzipita patsogolo mukumvetsetsa kwawo pochita zinthu zokhudzana ndi ndale, zikuyenera ndithu kuti ziyikepo dama makobiri amene kupanga ndithu timabuku timeneto tizikhala paliponse munthu azitha kutenga nkuwerenga kuti kuli chipani changa chimayimira chani constitution yathu. Komanso kufotokoza kuti chipani ichi chimene chidapangitsa kuti tizikhazikitse ngati chipani sikungoti poti ife tachokera ku boma lakuti ayi panali zinthu zimene timafuna tione Malawi muno sati kumene dangochokera kokha yayi koma Malawi muno kuti tikhale tidzipeza nawo mwayi kuti tikhoza kulamula dziko zikhale ndithu zalembedwa. Ino nkhani mukukamba mayi yofunikira kuti anthu sawerenga, anthu ambiri amadziwa kuwerenga koma mwina nthawi nchidwi alibe. Baibulo takamba panoyo ili m'makomo mumbwe Mangochita fumbi. Fumbi amangoyika wena ku mutu pogona kati amufuna alote zili mmenemo ena pota mwina amathamangitsa fiti koma mziwanda mwina ye munthu yoswali chiwanda koma ndi nkhani yakulu yonena kuti kachidwi kamafunikira ndithu kukhala pawekha ndithu kutenga kanthawi kochepa mwina theka la ola 30 minutes ndikungoona kuti muli chani. Ndipo sizi kuti nzatsiku ntsiku chifukwa anthu amagwira ntchito zolemetsa mavuto ambirimbiri kutopa kumene kuti akhale ndi nthawi kupumula ndi kuwerenga mwina amavutika zonse zotena kuzimvetsa. Koma palinso anthu ambiri amene ali ndi nthawi yonena kuti akhoza kuti ayayi koma la Mulungu nkhoza kuona kwa izi ntapeza kumwina ola zimene zija ndithu zikuthandiza kuti mayiko ambiri zikuwapasana kuti patsogolo. Ngati sangathe kupeza kabuku ena amene ali ma smartphone mafoni amene matelefoni amene ndithu matha kufunthula kuwerenga loma WhatsApp tikhoza kumatumizirana kuti aya lamulo lokhudzana ndi nkhani kuchipani ndi ili kuchokera mu thanthwe la malamulo athu constitution ya chipani zokha zofunikira. Kupanda udziwa zimenezo ndiye kuti iniyo mangosanduka ongolondola basi kuti akuti anthu akunjikana kuti eni kuchitika chani koma simukuzimvetsa. Ndipo ndikati wanthu sindikukamba munthu wamba makamaka ndikukamba nkhani ya ma delegates anthu amene ali oyimira wanthu amene asankha kuchipani kuti pitani katipangireni chisankho cha atsogoleri, katipangireni chisankho cha fundo zoyendetsera chipanichi, katipangireni chisankho cha ndondomeko zoti chipani chikadzalowa mboma chidzayenda bwanji. Amene aja ndi ofunika kuyambirira kuti amvetsetse kuzimenezo. Maiko mwina amapereka ndithu mayeso amene ndithu kuti iwe kuti unene kuti ufuna mpando mchipanimo uonetsetse kuti wamvetsetsa ndithu kuti constitution ya chipani kuti chani. Sungangoti hayi ndine membala ndende ufuna mpando koma sukudziwa so kuti pampando paje zofunikira chani. Facha koma khazi zambirimbiri muona ma debate nthawi zina public mwina ndithu amapita ndithu dera lawolo kwa fotokoza ya chipani chathu imene chanthu kumvera kuti akumawambe zimene akunena zakudziwa zimene zili mchipani.
aponso ndi mmene tamalizira gawo lathu la lero mukuya podcast pamene timakambirana nkhani zokhudzana ndi msonkhano waukulu umene zipani zimapanga kuti zikasankhe kapena kuyika mipando atsogoleri amene patsogolo amathanso kudzakhala atsogoleri a dziko. Ndi pakambidwa mfundo zosiyanasiyana ndikhulupirira kuti mwatolapo mfundo ziwiri olo zitatu, koma chachikulu ma delegates ndi anthu amene anthu amakhala kuti awasankha kuchokera m'madera mosiyanasiyana kuti akawayimirire ku msonkhano waukulu wa chipani, kusonyeza kuti kumadera kwathu tizikhala nalo danga lokhala pansi kufotokozerana zimene tikulakalaka mwa mtsogoleri. Kufikira tsiku lina pamene tidzabwerenso ndi kuya podcast, dzina langa ndi Radio.